menyusul makarong hatta. Ito ma, tamulay ma, maulihat ma perjulu tapa satu tu hatta para denggab basai, ala boy do pita pa Jepang, apala di tikyon, nakpe melalui Zoom meeting. Nah, uparsanga pihami, penasehat nami, ketua, sekretaris, do tu wakil ketua, do hotaka, na tua nami, ahanggi, pinoparnyo puta saladatu. Apalagi tikyon, kita mar sirarian, lao rencana nauli, tuaka tikinan engro, songon nakingan hitung mundur hita tanggal 30 Desember, tinggal 2,5 bulan naik. Waktu tak, lao peletakan batu pertama. Songon agedat tadi bodarion hulala, boy manok ketua pasahaton alai songon na makata-taya mindakingan di dia ma bola hanaman no bainota. Ido medde di son apalang gini bapak nisi siapul siakuta na boy mungkin menjembatani pinoparnyo puta saladatu do di huta dohot wado sebenarnya peparanyo puta sauliling alana nakingan adong dokumenter niaka songo seksidana ketua seksidana jala bendahara di huta siano peparanyo puta sauliling do. Jadi imaran non tabana di baik ketua na perlu sihatau tah do tita sude jadi mulai atima perjulo tapasa di haradio muna ahang ginami peparanyo puta marbona na adong diparserakan do hormat pasangat kami matu ketua lao mangalian mungkin hana perlu si rang-rangata pala di tikom malate mabutima. Mula temari moderator, mula temarang nita saluna. Di Tikyo itu boy mata-hatayak ka hal-hal na penting mungkin dotak ka tahapan-tahapan na perlu tu pembangunan ni pertanian kita. Perjulum yan not tabigi maju laporan ni Pak Pulnon peniti sakuta songo dia progres na pembangunan ni tembok penahan tanah TPT na yang mulat kamar sugut songon nyusulhon na karongan laos pinatoros do usulitu ta asa patupa marsugut songon pamarhonokku lapa berhaton tukang memulai ulauni di paporhat do tangiang jala pinangido nakari tu ketua tu panitia na ta asa dihubungi jokkan tua-tua pada bama tersongon dia ma na obar rupaning marang na lapet gugur do lapet pohul dina memulai ulauni asa boy dibuka di bawah tangiang jala lasta bagi macam laporan ni panitia na sakuta bapak siapul wado persagina di tukang sonarhei tahu sulhon asa bisa gisude artinya dilibat ma komponen ni oputa na opat na di huta di hatuk kangon ala ubigi adong dotong sen itana opat opu na gabe tukang asabunan merasa memiliki dohot merasa bertanggung jawab di ulauni. Jadi kurang menora mungkin laporan ni Pak Apulsan ta. Alai nomor dumu tu memang sangat mendesak. Ala memang ngatagabukon rapot Zoom ni umum panitia umum dohot peparan puta secara umum dohot seksidana. Dia langsung nama naik tong Zoom ni seksidana. Jadi nggak disuruh apa si Priskani mau coba kami terus menerus telepon tu setiap anggota nabuh hubungi kami. Ya berhari-hari kami menghubungi alai ba jala marhitei ba arong do
perbuina ni ngema geleng mang na bergamang na geleng rupaning bamat perbui do na udah hami. Jadi langsung ni mari kita selalu na ala memang na ngatelibur di Jumon Jumni atau rapo ni seksi dana balas taga bukun nama seksi dana inwain. Jadi artinya proses pencarian dana, penghimpunan dana, tong nama tahatai di sol. Jala hita benwaing ba barak mahita memotivasi saduhuna peparannya puta asalinya rohana jala asal dipasahat ka Dr. Ripe dohot donatur na tu pungono na sabun dan dalam berdala do denggan. Atari mo jogor la jonaing samping na dokter dani netabani moderator na keringan ima ado isir non bulahan nama di urota di na peletakan waktu pertama. Esok nak nisong na niusun pun asa mulubuin yan baris tonggi mari bain. Songon na wama dokonon na asa buhi tarap di na mangulahun udah tahun baboy do tong di sini bain na uli doi dak pala mga adang masalah dak pala saya jago ni siya kadang boy hitalau tonggi di na mangulahun ulau tay tasoni manok kulala dohot tadi gema patupar di huta apa kata yom se selanjutnya mengenai ka udah ta kok tu hula do tersong dia mah kita lau mangrupi hula ta lau manggokon hula ta tu na peretakan batu pertama ya tersusina mai taurala jadi di samping tetap pencarian dana tetap berjalan pembangunan di TPT berjalan mengutusian non pemerapuk mana di huta taringot tu pendekatan tu hula jala akan berdumu si isi bola kanama dohot akka ulaun nasing dope na berdumu tu peletakan batu pertama. Personally masalah Pak Moderator, tidak sama mesti moderator. Melati di ketua ta salah datu. Senari langsung matu Bapak Nisiapul nasakuta. Tirabai majo gambar jo manang akah kendala. Gambaran do kendala mungkin anggi nabui huboto hami pangarato alana membangun mulai mersugut songnai pondok ketua rakyat ditabayak hahangan non ba libat kamu na opat opu bendahara nasia sitonggi do Bapak Priska do Bapak isi do teh Andika. Bapak Andika dulu. Baik laporan natong bado hira-hira Bapak Anggi Bapak Apul nak terkendala mon no dana. Alana ala subuh do pe dibuka rekening na di huta alana adong NPWP. Memang konarong do NPW tong subuh dibuka rekening. Jadi di pasar maju perjulu patorang maju terpajak pe dok kono bia. Anggi Bapak Apul di huta dak pola hira-hira bosak kami buido panjang lebar ahma hira-hira kendala ahma rencana-rencana songo bulahan nama songo naido peniketua dakingan do merapot tamu diga marapot tamu nadi huta lau menutun kahula-hulata di pasal matik itu Bapak Nisiapul langgini ba sekretaris nasihat kutat tabuna posogi. Jadi mulai ada mak tu abang na misalu na molo tu pe arong di sono ay ngalarang nga pala huberik sude manang adong akka dituturang gini ba manang na akka na torasot ta ba apa manang na parana pe keluarga ta masalu tutune pangarat tualing ko paran yung puta sa halada tu. Jadi ingat akasnya di boto hamu na di nama rapot tami manang nariku ta paran yung puta imana ilubak mamora. Na fokus sebetulnya mengarap taringot tu naik paturehon tembokon manang TPT tembok pinahan tanah may dukung warni manadek
Jadi sebenarnya pertama kan tarodo di nagotong royok kami perlu jonya di dekon asal nagseru curtano manang asas munda pada jo. Jadi lupu hatai kami di situ di hutan di Baci Mamora. Bangga putus bepak kateon di si najamot tamay. Alay Allah berhubung tu si kini memang Allah na berhubungan nama tu dana kasih patu paun. Jadi memang rodo cian akka hamuna keluarga ta panitia na sa pangaratuan ni madok asaribayan rekening. Yutat ta ima rekening ni panitia. Songon lalao tempat penyaluran ni dana. Memang itu satu kos na lado kami obat kapitunjuki. Alay Allah kurak sikop sudia ka persyaratan na naik si bainota. Sehingga kadang buidupi. Angko na margor rekening bain. Alay pe haru pe songoni tongdo marpikir kami akan di hutan di mana dipasugiton anggo TPTI ikodo bainota jala pajari otta. Putus mapakata iyo ni marsugut mula atama majamay. Jalan na hobar tu siya ka perlengkapan yan hurak sikok dopis dia lay wanga posroha. Termasuk akabahabahan nak tapisan nga hera-hera sahak binian manak si 30% ala termasuk akasungut cimin ala tongdo hera-hera bertahap tabayan hobar tu akka pemakaian anu ni mana ala ni kiadan ni akka tempat na memungkinkan si panon. Jadi memang nak sahat alai pasti kami bolong do macam simin anu ni mana bersugut pasti Roma simin. Jadi mai bersugut mulai atta. Jalan arsat tuipe memang ngata mulai secara gotong royong lau peningkat tu dia kurang. Termasuk kalau akabahan. Jalan ngata udah hobi akabah pirsinga hera di sibi sudi. Jadi akapadet yang hobar tu kata yo di si na tahunjuk tong do sa paparan yo putra di lau pature honon. Sian como kapalana mahudok sian oputta sian Baci Mamora. Ima Allah memang hobar tuaka kemampuan na arung dihita dohita ido sepak kota. Jadi ngajari bi jadi mersugut borhak ma tukak tusi jala tapi kiri do songon munai nak kiningan aha pen no dinalau papakaton nasida tung holan makite tamiak pe katami yang nama ngulus kita saluna oparan ni da pamanupahi ma amu akka keluarga ta oparan ni putus salada tu saya pengartuani anggos yang kita na di hutan na tua itu ngonna tak kunjuk nak kiningan asaro asareta songon na sadar wat kalau martami yang tuhat perdingga base ang giat di batulus dari pasikop sudi akan data pikiri tujuan narion. Jadi songon dalat martami yang disiba ido nak kiningan gawi kesimpulan na batu kolan gabur-gaburi be anon madok mauliate lahu martami yang anaulibe ima nak kiningan kesepakatan dihita. Jadi mersugut lau matusi buanum maka net tua manang tung 3 halak pe maruk puna bui ro tusi ulala hami ngasi pabenoni di lapa pakatun akka padit talau majama ima dek di tahap pertama. Jadi saya di rumah nol boludung do sayon ba di rohang ko na makata itu tahap berikutnya julu selesai mo. Sipano nanon kata mulai jadi harus sautik silap mau lo taringot tu nama zaman nak kiningan tetak duit guguhud di pakatayo di si sabubuina tungi si kapal tabayan buit majo mar uta manang marko paparan yup kita nalau pangurupim di si di dalam memang tetak duita berpikir rupanya isi agak nabui majama alai sabubuina risma ban itu tetap tadi huta alai huida Allah cermat secara umum jalan memang nang napola ahani rohana sida mulai setong gitu bilang lah mertukang maik sudi jadi macairing gadur banik padok nasida tole manggo nalau hami do wa mar hono ditakas do di berek kamu nai rap anu nek tapature songonon bolo talpe memang mardipos arung kibitule dipature dak boto manang na inganan ni oputta mardiposi arung dipature na sida dak pala boto rupaning arung dotong di jamai mana memang ido taguguh celalu jan asarap sudah tungga bisa halak pe mana marupopu lau majama rap dohot manang nai sinakin asong kapala na pilit
asarapian na sida yang majama alai bolo huida doi mana noaing tati tong gitang buya dong satal pepe daung asakuta na maranot jada becimamora ma ai di dokoni mana sekitar 5 halak lau majama tudek tuari marsugut jadi bolo tudeki rupaning dangarung be pola si bolo perindian na midangar pola masalah be. Jadi di jama maring gambar sugut tapapor kok mamakiti tami yang rak do takkan itu lanjut mak marsugut di rumah di zaman sida ima bolo taringot tu deki jala di si memang kebetulan bahasa bui bahanon ro memang bui do bahar ro nak soapan liak keping alai tertizik rohani peparan ni putasian bendahara manwa ini bapak ni si Ciandika si Franciscus Simamora atau lema amak tua ang do heping hidup tahu sungna jar nena ya memang ido tetap ahani mana terdigarari mana mai etagarar mana tuari markiti pajar 5 juta di pasahat jadi lah do rohani tidak ni rohani anak tailau akapati urut judi udah non mudah-mudah pe akatu tahap berikutnya mana tetap sungni ay apalagi perak do piau tong do ti mana makata di mana satu ke rencana tu masuk jadi tong do rupaning maciliat do rohani mana lau patulucon pasau tot cakapun alai memang anggota rimber sugu radang bui sungun netu ni sida bapak ni secara kebetulan bapak ni secara diduri ay diduri iman na arok pesta ulaun majalo tulang upe tulang diduri bui ro maru paning buama asia isi mana semua sani bolu tukung subui pe 2 halak sahalak buama ni kusongoni nak tu partalpe jadi dilapor di mana nak itu au nga dingkap be maktu Roma marsugut tidak enne mana ido ba hadir lo hita tu si rapta buam marok na tuoi sakku tapi saya dulu siapa ngata dokon terlumu bisa lu baca mangot ngata lo yak koordinasi honi terlumu bitu babak sirik ho makang mangiat rumah Indonesia na tuoi si sani na boy jala sa buwina angko na margor na tuoi arung baling na maras terpitu tu di dokom masuk dengan iku sarap merpumi ta martamiang lucon ulang niku jadi baboy mana nak kini kan eto ma anggi nga ahabe ngading gabi boy main na mana baboy darong benasing songon na musei sirapat tomomuna mukitu bulahan nama urasa menyusul mete bapak apula te Naga biari mana nasi garu jaringan darong itu tu mana mikna buka mik ba mikna ba mik tanah Tahun orang picit di mana? Picit di mana? Mik na, mik. Oke. Halo. Yuk. Terbigi. Oke. Nunga. Nakisa. Halo. Nunga. Ngabe? Jadi bolo satu si bahasa di patulus tuat atau mersugut ngading gabe babor hak mersugut lau memulai ulau tai jala bolo dung setiur satu natas kapion bulat tamu kita par nari huta kaselesai be on nang lanjut mai tamak kata MC taring utus ngono termasuk masuk nedok komuna akan nakiningan abang nabi kata salu na pangarat tuani nang mamukira akatu hata hula-hula msi Allah bertutiki na rencana hondang naliling be bulan 12 jala msi pinadomu tu yani do una nakiningan memang perlu hata dia no tutu di dia mana margor bulahan nama memang selama on bahasa tapuk kado pakkata yon di jabuni bacimamora di jabuni ala inak tua opudonna ala haru pesongoni dia mabay dengan jala tahi sudah boy do musik pagi hata non
pokok na penting di hita dia mabadus roha sada tahit talau mangulahun ido. Memang angko masa-masa na baru binereng molo nga dimulai sada pakkatayo biasa. Terlumu bimang rencana rencana honon. Memang atas songon ido binereng badi dia akana tahu sido angko na margor bulahan nama. Kita dak pola sai gabe tiki. Onan no boy ta bu mo dirapo pakkatayo muse di huta muse. Tu kita selalu na paparan ni puta. Atar songon ni mara na bojo patrang aku tuh hamu abang nami keluarga tas di paparan ni puta na pangarat ni. Mulu tu ngarung na orang jelas budu berapa tak kasomuna atik barong lupa mengalapor hon. Mau lihat Malate ma diang gini bapak ni siya pulna siya kuta na langsung tabigi siya bonani pasugi. Nagabi imana masongon sada na pemikir mungkin di bonani pasugit na bui penyambung tuaka dengan tubutan dari bona pasugit. Ulala nga macayuli dakinga di pasati mana siya mulai marsugut lao mabain tembok doho pabor hato tukang. Jala di pabuan na peting dakingan siap peparan ni putan opati do marsugut. Alay nak pesong ni paido jo pendapat jo tu penasihat nami Parsamosir opung ni si Keiko. Baik kamu maju pandangan jo abang sian Samosir. Lihat tiki. Oleh tema di hita saluhuk na peserta rapat. Jadi molo siana orang apalaga adong benian. Amat saya lasroh aku nga ubereng semangati nga dibarengi roh optimisme. Artinya nakpe saya dong akan kurang lebih bagasan terutama tuh kita dopena so begitu kalau pas tunasida nasihat sitong pitonggi mulai dokon komadari naking yang gini ba amani Erik di sitong pitonggi ulahan amak au sendiri pesitu dulu di sini alai tong masong ngayon komenaking batas hukum majo perjulu majo rane di huta alai malahu bering dorumain semangat ni dongat tubut hahang kita nasihat sitong pitonggi na di huta baru musia naking hubado mutu pardap nailian pardapot sian anak tasiramli kubereng ba mudah-mudahan masih marohani Tuhan dalam kolop sudin non hitana opat opu bersarini roha la opat upahonon ang kubereng songon natarida hira-hira lampu kuning lah mau lampu hijau ini jadi taringot tu napabor hato tukang mamarsugot ari pa apuli olo bang molo huberek tuang dia pinamaknian molo subuh piang kota dewa sian sigotom nang pala di saya narap ko na molo hubereng tabo kata yung dia ay di molo iraba-raba ide wan nganiku takkan tersongonido mulang kota dewa makatay tersongonido ang kota DPR idong dia tak pula na mengada usi ate Pak Ketua pikiran tadu depan masa depan to pikiran tadu artinya molo nataulon no maing ano pion kira sung napagalaka pido pion kurang na cita-cita untuk pasal-sadahon aka kita saluhuk na ako perlu pato raksawati tong makamana ba semangat do di maksud tahun molo to akan ambil antropiotik adong do angan-angaku molo to angan-angap pion tangi dreaming molo sa parada tak kuroha duan dari huta sitong kitong ki hita no pato si mamor sudah parada tak kuroha bah ada tung soma ngobu tak kana sinida meluduk sada hita ay pecah belah dotok salilingo. Malohudok penakindang bu mungkin jadi kepala desa sonari sulit perkasima mau radisan.
Alaik suatu ketika meluruk sada kita na opat huta mandorok. Kurasa akka na di sini pe ya mungkin segad merek kita sangat do kita di lagi. Itu sebetulnya pikiranku sada untuk ke depan. Halon ngahu coba kami pagalak konon pasadahonon di secara khusus di peparan puta imanasian kami opo dua. Ngasih pakai be opo dua sudah dengan dong be pisah pada data. Tingkat kedua non sudah opo marbona ikut pada data. Sudah opo marbona ikut pada data. Seterusnya nemu sudah na opaton si mamora na isan di Sikotom ikut pada data. Asa makin berwibawa kita di Sikotom. Ay muluk sada kita horo ay pola behira telengaling-aling na babir kita horo ning mencalonkan kepala desa mana anggota dewa di Singurmai pola. Angku sada ada mahita. Ay atau dokter kamar kata puna gudang bisi. Muluk sada hita. Atari do pikir ke depan. Jadi nanti nana yang si parehat tol conari napagalakapi do peyo so napagalakapi na itong paki. Iyo pagalakon do betok pakai harap korneri. Iya macam tu si. Pak Apul. Olo bang, olo. Jadi dengan mai pabor hatot tukangi. Tangi jelo lakam na hurok ko ni. Tabe jo musian no disi kotong mano taru sa porhoti ba nakpala ni gudang ni biaya tu si. Bain itak pohul. Ahar warna to ita gur domang na itak ahar warna. Asa gur persaulian. Gur. Mang na itak biasa gur persaulian. Balik saliter boros lo tu si. Nakpala gudang biaya tu si. Unang itabay di biaya, unang hamu sawati datu si biaya. Nakpala gudang ni. Alay nga si ko di si rubuti. Papor hatamu dinggap tukak tay. Mabay semangat do itu nasida, mabay semangat do itu hamu khususna dari huta na magkarijui. Ima usul siya na, oleh ate ma. Teman. Mula ate ma di penasihat nami opung keiko nasya samosir cukup panjang lebar mengalian terobosan tuaka pengurus tanah Sakuta na persuruh nau ambil songon leaning point na okola pagalak api don. Pagalak memulai kesatuan. Pasti optimis kita. Mungkin tugon dang na pola holan pembangunan fisikna. Alai membangun lebih luas visioner tu depan alani kesatuan ta poparan puta salada itu. Mungkin dia habis taruh dok sudah mengalih-alih nak pendapat. Mulai tema di panasya nami opukai ko nasya samosir. Di pasah majo ala di sodo mungkin para malang mula ni apel. Lihat kamu tu pendapat jo siapa bang niba ama Rosinondang nasya Malang melate. Mau lihat tema itu. Jadi arong mang na piga nang donoku na perjulu tikos do nani do ni abang parsamo siri ba dinggem marsu di paborhat tukangi jara ita guru nani do nak kini ngahya hurok kotu ketuai dok komaba ketua tu huta asa di bain nang bapala 2 liter ita puhuli ita guru songon na dalan nasida martamiang jalala sulok okeado pedisi bamulubui ba Pak Sarama mabatamiang ano disi ba pengurus na di huta mabek kata sembutan arong musia hatasen na tua ditutu Pak Sarra do tamiang ni ko pedang disi Pak Sarra bamang nasogo dia piano proses acara nai isi ba ngana dinggen itu ikonarong manian kopi doh tidak guru dalam martami yang tutuhani memulai ulau ni mudah-mudahan manok sahat itu huta gabi ngadi bayan bersiap betul sih yang guna gabi madok kompor nginora
nggak agak terlebat. Nah, lepas dua hon, mulu ni bereng do semangat ni parsitonggi-tonggi, olo baju luhun songoni, aku gawe merpikir dak pola perlu be bukaun di Bonani Pasugit rekening. Segala kebutuhan lokma di lean langsung dikirim tu parsitonggi-tonggi berdarat tai. Asa tarida diberdayakan nasida. Ayalan waing ibu dua turuni mingguan bulan 2 mingguan laporan. Ima na apala na porlu hilala dang ngarok pola be perlu membukai merdumu masuli na songoni. Jadi langsung ma laporan siakuta aha kebutuhan sedia kebutuhannya di langsung di lean na pengurus pusat. Nah penting mingguan dibain laporan di grup. Suaksongoni nang aliran nasiakan pusat nggak dikirim nasautu huta dilaporkan langsung secara bersama-sama transparan. Jadi nah berikutnya taringo tu bulahana maknang dihatai nak kini ayang gosongoni baru pani tersai binigina baru bulahana mak di sedaulaon atar di siap pudan do mulupui juro disinggung majo tu siap pudan asa songna adong alasan mulu memungkinkan do ditalpe mulu dang memungkinkan ditalpe di sitonggi-tonggi mulu dangi berurut tu luluk siapa mulu dangi akhirnya gabe dia jalan terakhir yang saya dimulai sana beron saya dijabuni peparan di siap pudan opu Arbona indah siakutata di jabuni pudona barang masalah artinya terserah di huta mai alai boy lu culo apul songon nama nawar hotu siap pudan jala paling baik mulu gawe toho boy di sitonggi-tonggi. Ipe tutunga boy hatopi. Ala ulau dijabu do bainota sonna dino nikituai nak kini. Ba ngapor lu tutu pertimbang konota jabu na memungkinkan boy masuk di si perwakilan ni nadi hutata do hotaka hula-hula. Ikoni masih pikir hono na tu sih. Ba menurut tahu ima jo sementara anon boy mesti di tebai mau lihat mak. Melatih mah di Abang Niba Parmalang Bapak Siro Sinondang melau catat do di son sama pendapat ni ala abang bangasi tuju di pabor hak marsugut tukang di mai tak gurgur mana pohul songo tradisi ni halak kita halak batang semangat nyopu sauliling songo bedah rata tak perlu be kita adong be tak curigai manang mabuka rekening baru langsung matu nasida di pasahat mungkin nasian rekening sian hitan siap pengaratuan do tak kena asing bulahan nama molati madi akang bapak ni Rosinodang nang mengalia pendapat niliam majo pendapat tuan gini basian peparan yok petunu majo wakil ketua bapak ni si Evelyn Marsara majo Anggi. Mau lihat tema di pungata di pertikkenon. Jadi tong noni marula hula kon kapan dapat ni bon. Kapan dapatnya ka hang doli lakingan. Ada tong ma tu bapak ni siap berupa ni. Jadi
dia meneng dono kote molutung na melubi hupe bagi salah bahasaku masih patik kosak kita. Nah di sok nyo na tadok no iso bapak ni siapul penekanan na niyan di sudi akka natasakabion lebih ta berdayahom maju niyan peparan yo putta sa uliling do pu merdipos. Jadi maksud tu di sini baik di bulahan ama pe ngapas na ken nyakang penasihat do takang parmalang lebih tualahi majo di Yaiton tualahi bahkan hurasa songon na nyakang kedua tu tangi yang mersugut molo diduri be aparan iba Pak Chandra nak pola masalah ya karena dua-dua ASEAN si tonggi be ulala di kejolo nak pola masalah jadi asa merasa lebih erat bersaudara ton jala songon patadaud di siak kita ang dolina terlungobi sian ang doli pemarbona lot apotunu nuai na tetak do merangkul kita tu siang gian jadi tetak do holong rohatta tu nasida tang adong mang nadia dia ni roha walaupun akka minggu-minggu nasalpu terutama di pangaratuan on di jumitik ta ada perbedaan pendapat jadi songosak kita tetak do ikut sunggul-sunggulat tanah sida asang giat rap kita di na patipakon pertadani oputta do takka dia bisa kapten udi tujuan ni arion jadi imajo hulala taringot tu dana na perlu si pakaian ni pande kan material ahon material lakka na perlu tu bangunan on loro sanetok sani suratan abi ngarong lakya nasing na lupa iba kadang ngarong lupa na po tahu estimator manang bagian na menghitung kuantiti na pas sehari mang na 2 hari mang na 3 hari di hinana terpas do jumlahnya segala macam jadi ulala tong lo pikirat ton tersangon na buha dana sitio peni harta pribadi na dihuta panitia jadi mau lo bereng arahan na rupani bohado juluattero dana sanon manang tersong dia manang na tetak do anda contoh na habis na sekian juta arong na perlu musik jadi tarbohado rupani mang narong do rupani dana sitio ponna secara pribadi alana kan di share do di grup nanong berpikir positif itu sudah imarupani taringot tu si pausor-usorot tadi bagai sarohatta jadi taringot tu akang ketua Pak Elpa ala disinggung akang lekingan dana akang ketua Ya. jadi dihami ngarong alana bagi terlebat doi ba jadi adong do orbani mang nahang dolini ba do anggi dolini ba be nalimi berbisuk ngadi bain di grup dihami anggi dolimuna opot tunu jadi lala di somma jauh sesuai hami taringot tu nenok nyakangi ay ngabu biatong song pintu masuk nuaingon ulala manaringoti taringot tu si jadi ada tapi kira tong artinya molo hubereng songon targeta tu peletaka batu pertama nggak hampir tercapai ini kumajo jadi kita lo keberlanjutan dalam arti kita lo tong akka toto riben non nak pilih budin nyari kita lo ikop kumpulot tamang na kita lo ikop pakai haduan tu kelanjutan ni pembangunan ni patadani oputa jadi roha ima jauh coba hami sarana nalau manaringoti akka dia guguat toto ribe
dohot akan bukari rohana nian mabain songon donatur date guardia te ilo Donat. te Spontanitas. tersongoni baru bani jala hu patong-tong rupani ba dang haru marperbue do be alai tujulan narion songon sian hang doli akang niba kang Erik mungkin boy marai alana serak kang odor atau grupon hubereng dibuka jala boy marai terengo no palak-palan akka dia dihami ha anggi doli muna na boy noeng hera-hera ni gabbar na naktu boru akka na di pasu-pasu tuhatta pacarian na gurang niku maju deh gurang mang ter Lumayan nih. adong di jalo sian tuhatta pasu-pasu jadi maju hulala padabok sian au molo song tuba apul tetak lur pani pangidokku lebih dia hama lebih di bahasa sana lebih di aitum maju nuai wasudi program tu paparan dia puta sauliling do to puta mar di pos na di huta alana hubere kalahi song nel nakang par samosir mudah-mudahan no lampu hijau jadi komentar niaka anggi doli para anak niba besiana anak kian berkomentar do nasi derupani mudah-mudahan mak songon na ta hatahon nama saya ditikina pengambilan keputusan padus tahi padus pendapat alenang boy pas tipak sarupa pendapat tah mudah-mudahan mak boyon laun mengarah tu nada kiri jadi roha ima jauh pendapat senau melatih di wakil ketua gini bapak disiplin adu rakso pasaha tenot tu bapak Natalia nakia disukum masalah dana na bendahara tuhuta di patoran ketua jo badot tutuan non nangga di hutan no sipakiona terkendala ala di dana ala nakasna na di medan do kasna bendahara bado hira-hira masalai asa unak terkendala lau manu horak kasih tu horon na di huta ni pasak maju tu ketua jo Angkoi non di kita saki man non era sedia kebutuhan nah persoal nomor paling mainkan ba 1,7 juta sekian mak belanja kan tabaman non urasa boy manon di transfer contohnya mangna Jumat mingguan yang ro sedia mah estimasi rupani non upah tukang do takkan produksi dibaen penelitian saku taman non estimasinya do laporan real naung dikeluarkan tentu paling akka dia masih lapet nasaon masih kopi nasaon mana tuson upah tukang nasaoma jadi kalau gaji metong tukang resap tu dangi 5 contoh jadi hari Jumat hari Kamis tengah buat tong penelitian sakuta mengajukan jumlah yang dibutuhkan di transfer contohnya hari Jumat mangna aku dari hari Haro aku Pak Put ala contohnya hari Sabtu manon gajian tukang nah tersoni manon namun hari Jumat hari Kamis hari Jumat transfer dana yang dibutuhkan alai ngadia juhon penelitian sakuta rasa dia dana yang dibutuhkan tersoni mah lah pra anak skema pembayaran nanu melatih mak dangadong bikin dalam masalah dana nakpe songok bedah rata tetap di pangaratuan alai itu pribadi nih bendahara di tongki mungkin ditransfer Ido. Jadi jo anak nih si bapak nih si Franciscus si tongki si Franciscus tu warna Amani Andika di pasahak ketua songon jalan lau mengaliat dana tu huta. Ni pasama jo tu abang niba bapak ni si Natalia na
nasian Medan. Mik na ba? Mik na Pak Natalia. Oke, Oras. jadi nanti mali pungatta mau lihat lu beli tu hatta jadi nga takas bigi nakaning penuturan ni yang gini ba siakuta Bapak Siapul nga masay masroha mabigi natutur kini pada si siya mulai rencana temo penantana rekening papor hatukang nga tutur lagi di mana sudi baru saya bahan nungari pajelasi mana lagi sudi aku pe sepakat do kawan ni doan lakaningan apalagi masalah dana lakaning ada dong kendala membuka rekening. Molo sendiri berpikir sarupa deh, nakpe rekening ni anak tanu dipakai Bapak Siandika, cuma soalnya pinaturang ni ketua atau kinon, basiswe progres mingguan mari bayanan non. Progres mingguan lah patana, kira-kira sedia mah gaji ni tukang di mingguan, sedia mah bahan mingguan. Boy may ditransfer ala kadang na pula na maul be ora-ora na masudino ni matransfer panong sian pusat wala di bagasi sedari ka boy sudah terrealisasi jadi mulu masalah itu rasa tergantung tu situasi manon sedia na diperlu di huta jala mau lihat ada batu anak tahu Bapak Siandika, masih belgaro Pak. Asa apa pun non. Tu. Oh, lo. Apa sah? Oh. Masalah terus bareng tindakan di mana, motivasi di mana, dipatu di mana. Semua dia ada sesitong na rohani keluarga tanah di huta. Ima orang nyebut tasauliling doa atau di pos. Jadi pangiran nami yang giba Pak Siapul pos doro nami yang lekam. Batu masai malomo marah manangan-nangani sudi asanggiat lam tudingkan ai di huta do kucina tong losian tuhatana jolo tergantung di pas deh, ikon dari huta do gabe si utonota itu nama si pangaratoan. Melalui si pangaratoan, pangihuton do istilahnya, pangihuton. Nak pero akan masukan, alaikan menebay na nabinay muna di huta namay. Jadi ulala, sikok bayi tinggal mengulah masugut, saya sehat itu selalu na. Kamu na di hutan utama ini perserahan. Jadi saya di Batul Tua sudah ulah tak jadi sugut. Olah tersoni majo senau sementara. Olah tema di akang niba Bapak ni Sinatalia Nasyam Medan. Nauk setuju dia ka pendapat tak. Dohot tu Bapak ni Siapul pasahat hata mau lihat tu Bapak ni Siandika. Nasihat tonggi-tonggi. Ado rakso tu sekretaris senon ni pasah jo tu abang niba Bapak ni si Priska. Parpudi adok si pai maon ninna. Adong doak ka pendapat na nadingga mungkin siap Bapak ni si Priska akang Bapak ni si Priska. Ni pasah majo partikionon ado rakso sekretaris senon. Jadi mulia tema di kita langsung nang di moderator. Jadi taringot tu bola anak ini nggak dapat orang gini ba persamo sirdok parmalang do sudah kita. Memang ikon itu tutuna. Jala ima kita mana pa jonok ko dirita tu waka hanggitanan
peparan di pusau liling do to pumar di pos satu sisa daroha kita tutu di nalau mangulahon dia ka rencana tak alana rencana todang na rencana singkat bion na rencana na maselilik tapi kirion jadi taringot tu anggini ba bapak ni siapul ba melihat manggia di dos ni rohamuna di mana di Bononi Pasugit tung masay marodo anggia napa di budungut tonak ka hita na marhamaranggi di san nomor 2 tung masalah roha ima taringot na king huida di WA rupani na gotong royok kamuna lau hamutusi manaru yak kabahan di nalau mabait pertadan puton masalah si rohani betu manggia tuk pesopola di komentaram yang memangi anggi alai di rohani betu tu mau lihat ma itu wanin naroha do jadi taringot tuda na ni yang gini manaking bapak Sielpa bau rasa rak pola lomos behita alai na masahay kan target ta molorong hepe ngono 10 juta di tangan ngabu itu ulah honi jadi sonari huida di ahatai ngasongon narung lubi apalotik jala pos doroha di si 1 bulan 12 buru petabon sian nasan namong narap sonari memang selilingok kami do bapak ni Sielpa memang betul-betul seminggu kami memang ulan na menggalang dana do alai songon tu seksi dana bana mengurupi daw da si ala roy mana tujabu sajabu mahami terus mar telepon dinalau mangululion ba arung ma terbuka rohani ka hita namar donga tubuh ka buruta di paliani be marupanya kana satulak guna jadi dia kaulauta ba tutikina nengro bata pasaha matutu hatta asanggi lamu tulus suri kana sakapi bu tercapai sudah 1 ulau tahun 2022 jadi tersongoni majo anggia moderator betima Garis bawah yun tong abang namang rupi seksidana do. Tong na garis bawah himajimana. Ako na mangrupi daw ni kudo da anggia. Kita na dua namang rupi seksidana do ita. Wah, edang do to arak seksidana ho. Arak seksidana udah ba? Daw mate. Oh, itu mate. Iya namang rupi do habi seksidana da ba. Jadi yang go tohonan di seksidana do. Ya mulai tema di Tuhan. Tercapai do. Pertama mencapai itu 16 juta lebih ya Bapak Elpa. Berasal dari nakpe nang cair pendidikan itu. Alai mau untuk 30% cair di mana? Kan itu kan. Tolong mak, terusan moderator mak. Mulai mah dia kang Bapak ni Priska nasian jala biji. Memang kebutuhan kami di luar biasa doamu menggalang danai secara pribadi door to door. Memang nabaron ya do ketua madokon tuau homa seksida ketua ninna alai menjaga mau songon unang asadong hira peran serta ni dongat tubuta nasihat tonggi-tonggi. Kalau ni do jaga asara merasa bertanggung jawab. Jadi molo merasa bertanggung jawab berarti rap sudi kita mengulahon peparan yo puta. Ola ni do medeso tolak narai. Doko ketua Bapak Erik ma ketua seksida dan alai ala nang dipilih di mana mamereng peran serta nasida asa bertanggung jawab itu sadana nahu bereng tikini. Jadi maula tema tuakang Bapak Priska na mungkin telepon melalui telepon dapat sampai 10 juta nakpe mungkin dak kompani alai ngamar janji hari pertama deh hari pertama alai adong secara tertulis nakpe secara mungkin cash menyusul mah di pasah majo tu sekretaris nami boy do konokku sekretaris ta sarupa do Bapak Nisya Pulon nasihat Gotom saling luar biasa menurut aku pendengar kuda. Segala sesuatu menyangkut surat menyurat tak kya ita tinggalan. Suaksoni do dohot akadana mungkin na terbuka si rohata
unang nomor loja sekretaris lau pa tingot-tingot na yolo do si pata iba lupa. Lupa pasarong ditiuk di katong di pasingo las langsung mani transfer ala di pasingot. Olo las lupa gabe di lupa-lupahun. Biasa di. Efek magwarna, mangkati do efek sekatong. Jadi peran serta sekretaris luar biasa di sada organisasi. Molo sanga sekretaris dang merdalan iba mendek masude mandek. Motorna di sada organisasi sekretaris ma motorna. Jadi ini pasama jodoh tikitu sekretaris nami Bapak Putri Nasian Parapat. Jadi mulai hati lalu na pinopernya kita salah datu khusus nama itu tuh nama dohoti cum apalagi tikion boy hita reta nape dohonon kita sonari 10 sada halak ipe ba ngatung masalah roha. Memang mengatung jelas naking dipabuat panitia nasiak kuta anggidolin liba sekretaris Amalia Pul dipabuat disi memang naung sa do HP bahan di hutan ataupun di lokasi sebagian dalam seri patorang disi nunga di pasahat semacam panjar dengan catatan artinya dangsian kasnipu KDP khususnya secara pribadi sian anak niba Amaniandika tapi di mana si Franciscus ya penoparnya puta sauliling jadi songon iba sendiri madokon ba kurang di mana Pak? Di mana songoni? Boy di Pajulu. Na pasti di Bagasar Rohana buama asa adinggan asa boy tulus do asa mardalan sakap na di Bagasan na tarencanahon. Terus naberi ko musi taringot tu untuk di acara nalau songon nang nihatahon yak kadongan naking ima songon nama bahen ita gurgur ba urasa pe memang ido urasa ulina ba mamer kita situasi molotuk pe kolan ita gurgur di patupa ba las marhata terlumobi ma di hamuna akapat dinami akahita na marhamarang do akana tua-tua sudah pinoparno puta na di Sigotong. Jadi untuk sadarion perlu ku paboton hami taringot tu saldo ni rekening ta na tercatat di son sampai kebetulan kita mencatatkan di siadong transaksi pemasukan di sita tulisan sampai tanggal 15/10/2021 totalna saldo rekening ono 7.837.704 rupiah. Jadi songon spontanitas na pasahaton nang dihatahon 106.171.142 rupiah. Sebagian ini nunga ditransfer langsung tu rekening ne puta saladatu 40.371.142 rupiah. Jadi kredit dope artinya dangi pasah dope ono 40.600. Jadi molo bereng dosian niga buko sude dana nang ditransfer do spontanitas nang ditransfer ono 27.021.142 rupiah spontanitas naso saat dope naso di pasar dope itu rekening pinoparnio puta ono 70.600
Rupiah. Jadi meloni nigabukono berarti bakalan ada pengumpulan dana 130.621.142 rupiah. Ima molo taringot tu rekening ataupun spontanitas nata gabungkan. Jadi kebetulan naking ditaringoti do isi baru tu perihal nalau pasahaton ataupun naneng mengalir danaon tuhuta menurut aku sendiri kalau memang songon naidoknya kadongan naking setidaknya panitia dari huta ataupun padina dari huta boleh berkomunikasi era-era sedia nilai bahan nalau pergunakan nota dalam tempo seminggu. Jadi artinya boleh transaksi ditransfer dalam seminggu. Emang nang buat beda ba? Alena pasti taringot nama jo. Perlu do rasa di son hata-hata. Waduh sebenarnya taringot untuk padet tahun. Ya, ni dokom masuk dia mate upah nasida. Jadi do baru hitung-hitungan lah. Rasa perlu do tong hata-hata ison asa terbuka ita sudah marsi botoak kita sedia do nalau untuk tukang ta. Asa bui tong terpredik non untuk sedia gaji ni upangi sudah dalam seminggu. Tetap bahwa no untuk bahan-bahan jadi bui dapat secara gambaran ataupun nominal yang akan ditransfer bendahara pusat tu nedoknya kadongan naking taringot tu rekening batu rekeningnya anata amanian dika ataupun si Franciscus imajo molo taringot tu dana jadi taringot tu tempat naking ya molo songon iba sendiri pribadiku ya molo songon audo batu mangna diri pe nagabe ingana songon nanek foto-foto di tanggal 30 ya dos ni rohata di napiting kita sama-sama las rohata di dia pe tahu di Patupa di Talpe songon nedok ni par Malang naking di bagas ni Siapudan nadinggan dan boy nasida dan seterusnya ba tah langsung meta buat madus ni tahi intina ba na perjulo kurasa boy matong makatai di akka na tua-tua na di huta do akka panitia na di huta imajo kurasa taringot tu nganan neng sepatu puata bisi jadi urasa tarima jo urasa na boy pasat apala di tikyon melati marihita melati manang di tuata pasak matu moderator. Melatih mah dia kang sekretaris Bapak sekretaris Ibu Putri nasiap parapat. Ate Bapak Apul tok kasdo so nedok ni sekretaris nakian. Ikon transparas sadia do gaji ni tukakta. Sadia pengeluaran mungkin mersugut mabain ni tak gur-gur do sebagainya. Ngaruk kianat tong dihamuson nari perincian ni. Jadi ngabui bigion nami akka pangarato. Jadi bui du patorang kamu manang jolo habis jo mangan majo sambil mangan kote. Jadi sambil mangan non ala ingok majo ina hudok kami nasihat Bapak Nesi Putri sekretarisita. Sonari anga hadir di situ nami. Nasihat Jakarta ala mungkin dakingan sibuk adok tamutah. Doho tiki ni pasah maju tu kituata tu sekrea situata nasihat Jakarta Bapak ni si Jeremy ni pasah maju tiki odo hormat. Mulai tema di dasalu na mulai tiang terluwi di tuata alaung kendala nak sautik gabe holan nama nangi maju anai ale takas tu naking saya sudah salut nak kepada putih. Jadi na berjulu naking nungarong rencana mangulahon di hari Marsugut
tohoma tutu ikut di buhai di paborhat marhite siaka porsiota marhite tangiang sian para datota marhite ita gurgur asa gurgur akalas niroha gurgur aka gugu dohot aka bisu aka pandi lau mangulahon ulau ni dungi sa manaking tu dana anggui saya nasosoy masalu nah mudah-mudahan dalam waktu dekat terlumubi maju secara khusus Bapak Nisi Jeremy nang gua pala makiru seringgit ada bagaimana berparapat karena termekel jode saya sirani Tuhan nah dungi muse taring tu maha rekening yang gue dos nirohat tadi jala pos niroha ya manang nasung dia ba hitaro na julu hitaro sonari hitaro aduan ale di kosaka pare tongan manang nasung dia pe pangatur na ropani alane ka kendala-kendala na pola gabe hal-hal na parlamen dasari na berikutnya nakingan masalah bahan bangunan. Alai ona tersona dong tergeliti naking di rohaku. Ai molohita rencana manur material sediru. Sesigotom do manang nasa pengeribuan. Ketika tua. Langsung mau dia diskusi. Oh, Naik utah. pas lagi di mana roh medau sawatik ando bumi lusi. Jadi bertu laporan tiba sian sirpak tulu harian jam Pengeribuan dan itu pengaribuan nih sebelum pengaribuan kan ada sirpak persorminan saya ini menang mana hodok ropani manang na disigoto manang masa aidang buy sistem kontrak tu si holan pia martelepon ropani ditaruhon ditransfer langsung sedia ahana unak pola luja na dihuta mengorder dai jadi karena dibutuhkan dilaporkan na beba di matok sistem calling jadi so dia hana manang na di deposit jo di si danai sebanyak yang na perjanjian dan untuk memperlancar. Boy marutang sih. Boy marutang. Manang na marutang pemanang na dia alay setiap saat di telepon boy diantar itu unang gawe udah gawe macet ulaun kan. Imajo sa na taring tu material ni bangunan teh. Jadi mamulo adong ka mo silas niroha na di patupan ka ahanggita mulo hutangi naking anggita siyan nang giduli o para deputa soliling ipajulo ate jadi mulubuin yan baunak po larong be di pajulo kecuali dalam keadaan molo tu pengadong ba tercatat dengan baima ayaw lani do rai aso nang adong akka so tung gabe molo so dicatatan non olo gabe lu badangi so nadokon ni apara parmedan amanir dangi ay ben na di paingoti ulo buti gabektor di tongot codang salancar sudi posrota di tuatta tupado salu na mardala do dengan si anak katulis ni rohi na mangulaw na kaulota nargugo mahita di salu nai jadi ngakka na orang lobi siya kami mangido mga pami maulihat amang moderator Sauti jo akang. Alana songon sada hasangapod don. Lakian adong madokon
manang na hujah ada ke kutulis di songo mersuguk mambai tangiang di mamuhai mersuguk mambai temboki di pangido majo sian na tua-tua sa sitonggi-tonggi ninna. Bado memang sada hasangapod do mambai tamiang on di hutata molo di pasangap. Sada on menjadi mungkin mapain hasadatu peparan ni hita saladatu. Bado hira-hira onala akang situa do hira-hira dinggad do manang na isepe mambai tamiang na uli do nian alai molo sanga di dokon sian na tutuat tas tonggi-tonggi majo mana miakon sauli ulau tahun ninna bado hira-hira pendapat sian hal abang par Bapak Jeremy. Bah, mayang gue sepada sian hamin mayang bah sungun seka naman kapor siaw kita pangulani huria manian alay ba bola dong ang girulita ka parkubes di si semada sida manang yakon alay molo gabi saladang adong san pangulani huria si Omar Lakumon ay gudang do dos di roha do nasaut alay dasor na ba akaroha na uli irto unang alani dakpola nala ni sangat probani alay nga udu do seret ni roha hita pasahatut tuang gidulita sa uli putu poparan puta sa uli linga ba gabi sa oras na uli ay dakpola sala si anggon na martangi yang do dia so na ba na sa tabi nakingan nga tu aparani ba amani apul tangiang dua te dak tamiang sautik pencerahan ate molo tamiang on aka najulu putta matong putta najulu marpili-pilian martamiang dasarna tami jadi molo tami ikum mar sobat tuak nasi garo ara sinyal di Jakarta ora pergugu ni berti bidangi buah nasi garo nakis sinyal di Jakarta So mate sautik. Nggak kabem se. Nah, rizik. jadi tangiang imaenon. Jadi nauro di sini kisong na dokon ya parani banwa ngamani Erik sa Medan taringo tu nama muhay akasulau di si marhidi tangiang molo dido siano puta sa uliling siano duduk sa ni roha sa tulus ni roha kibaga sa dami dinggad do na ulidi apa masalah. Nah, ima sian hami mulai deh. Amalate ma di ala abang nasihat Jakarta akang situa Bapak Nisi Jeremia nama alehan pendapat niulah ma ngasai mangarra Bapak Nisi apul siakku tate sambil mari sabui do rabia ikon narong do songon catatan sonari mungkin sedia upe tukang sedia mabahan asa sunna buih wir kami siap pangaratuan hirana saumma jo dana di bagasa seminggon jadi si boru buas si boru bakaran na melodong tarida gabi puas do ita transparan ido raido sudah marah sudah marah jadi patorang majo Bapak apul bia ahama marsugo dohot sahat hari Sabtu alana hari Minggu do ita merjum ahama si sedia honon ni ibaratna sekretarista manang na ketua lao dana seberapa banyak untuk keperluanna patorang majo Bapak dia pul Setai jokang akang lolo anong dora akang dongo sagwar ni akang luar bah suara mik tabi anong dora ke masuk ke bereng akang setabi gwar ni akang isaru batu gwar ni pangwaran ni akang sirik sakuta ulala dora sotu pa apul luar dora mahal pendapat jo akang ini narak wido anong do akang ini kuwereng nong law do luar musibah masuk do memang naking oh ido Isir maksudnya amani Erik
Ito nakang, nanggo keluar do. Nah, orang mau nasa. Nga keluar be ya. Jadi madaboti man no nakangi lo munculan no bani pasatiki. Batorang maju Bapak Apul, alaran berjalan waktu terus asa taboto jo maka ke siapa sedia ma di bagasa samigon na perlu dan nata. Toko maju ya Bapak Apul. Oh, jadi sokon nabuh patorak sawati kate. Nakiningan sian ketua sebetulnya saya bak sekretar manang bak ketua bak sekretaris ngai dokon. Bolo bahan nata pesan di bagasa minggu. Memang dakar usaha dope sudi Allah hitar sebenarnya nama citil. Alania agak padat tidak dalani sudi. Dalani sopikan masuk bahan. Jadi song nasopit artinya mangida kebutuhan maitan non. Ada yang ngata pesab be hobartu nana kispakyota. Termasuk song simin nah udah pernah kiningan bagus simin di mana Allah ni ada tempat kadang saya kurang pas di si olomaran non bainota sesuai pemakaian. Ada secara faktor mana faktur ngata pesan memang nilainya 10 juta sekian arung ratus ribu nah. Jadi bolo on mungkin bisa jadi rason nerkun ya bak sibilin nakin warna masih patah dalam situasi nak kadang yakin dah bisa jadi warung lubiun alai lubi pin noni mana tidak mencalai tu akka kelanjutan ni akau laun. Jadi bisa jadi pe arung nak kurang di son. Itu tetap saya contoh marsugut atadok ko ni nakiningat tu arong abak ta selu bacci mamora siat to jomal mang na pigal lebar ba inna memang secara de faktor dang faktor idang adok kita surat di si alay laki bitulan adok ka di gijeng ni hatai si susam siat to maju marsuguti anit tatu mana jadi mang ida marsugu marupaning akai muse jadi na pe makayat talau tu berupa mali mana si pakota saya baga imang gua kataring waktu bahar paling busia aja di mana lari tau ti busia aja hurang alai na pasti patorang di musian non kita bahkan kirimun secara turunan non secara online non kita paling bolu masalah bahan jadi bolu masalah tu upa tukang nah dari kami sih kata judo pendeta tu jabuta tu dulu siapa rap dot panitia sude alana beri kata na dilubat mamora di termerpungsi kita selalu dapat lupusan di nomor pung jelas dah jadi mak jadi gabe di alai di situ kini ngasih pakat berupa borong-borong mak nganin na jadi berupa borong-borong odo tikini lah telanjut di perpunggungan dijabut tai lu siapa di simar panik kami selalu na panitia na di huta uju kami mapandetta jadi ngador panik kata tatu nasida ban hamu maju kabaran na ringgan onna taula honon na mangulau di hitaron jalabe yang berusaha duita sering gadlinggan dadang na mangulau di son na mangulau di hitaron omar panik nata sak kita ibu nasida na di paparan ni putaron kita selalu nana punason ima taruh jadi gabe arung maru panik songon kesepakatan gabe tabai ma nilainya per meter volume per meter jadi di baim ma volume dohot kesepakatan di hita na pasahatol lah hita rotong nama jalo sepoparan ni puta 150.000 ma same volume sa meter tidak terhitung pondasi ima rupani kesepakatan antara ni hita tu pendeta nama jama molo taring waktu biaya ni tukang mudah-mudahan boi dengan tiur lancar di zaman asida jala di sini udah memang tu pendeta kebetulan Pak Denis tang boi songon pendeta kan Allah bolo akak si Denis ba memang atar udah maju dang napola maju luhi ba medok atarang ngudi tukang di paparan ni puta memang atar mana mak digidak dan secara kelas nilai adong zaman-zamanan wang dang boi ada tetak do pinai do akak si Denis asai tokong urupamu bakka tatu marsugut ko berengom mudo terutama lau maraha asa ajaran makatukak ta nah hurang mungkin olo hurak pas di botol lagi dia pun napos roh ajaran mu ini ngomatu akak si Denis jala pos marham ba di sidau yang gubui dau yanan madama inna lai tole mak tunggabe akangope madokon alla akak telu beci mamora tong na majama nang au sendiri mai baki rumah di jama jadi mai 150 ma volume ni 1 meter
kuadrat. Terima hitungannya. Jadi, satu orang. Malah tema langsung mata tanggapi dia kahang nami do tanggi nami tatanggapi marakingan langsung mereka bebas mengalian pendapat Butima. Alasan muncul dope dongat sagwaru Bapak Erik di Soba dan mungkin tapasahati ya so tarida dope akangi. Langsung mata komentari dia ke hang nami tu Bapak Nisya pun marah mungkin langsung tasukku nalai mana don maeng sebagai pelaksana di huta penyambung tuaka tukang do tuaka nasing. So nedok ni mana rakingan 155 per meter. UP tukang. Jadi asa di boto mungkin mak kirim tiap hari Sabtu manang nari Jumat gajian matukang mungkin ngai dok ketua rakingan hira-hira songonido nggo diutata. Lau transfer tu biaya ke tukang. Jadi ini pasama jo tu ita su nabungon mengadap pendapat mungkin ada si koreksiota manang nakan nasing tu Bapak Nisya pul nasyakuta Butima. Sona horopa, pertama sirninya sona mondok, sona amuru mana. Jadi ala memang moro akai ya perarak pola si tabi idak pola si komentar tabi ola mabigi laporan nama ita lang ada sepakati di rapot ada itu kan papun ada sepakati hamu di rapot cedak pola si komentar tabi rupaning ngata moto 150.000 per meter berarti sekitar ola manoni sekitar 7,5 jutaan ate uang sekitar tukang berhitung satu nggak mau satu nggak? Mau satu nggak mah hera-hera paling ada di sesuai tuahan anu cikarijuan nah hera-hera songni dola mau satu nggak? Jukur manon nimu tersoni mah yang olo. Alay terbukti apapun sonari kan dihodor na kucinia pembukuan. Jadi bahan major paling laporan nah sebelum ada orang tahap pertama ada orang pembangunan asal pembukuan nayan jadi pembukuannya sebelum pembangunan baru menon mesti tahap kedua menon pembangunan non baca pembukuan nah sektor dengan anggia laporan pertanggungjawaban tak panitia tu natorop dengan naik. Atari nama Pak moderator dah pola bera lerong dope ba na satu set nolom set moderator. Marate matu ketua bebab semuanya siam malang jo akang pasaton Bapak Nisi Rosinondang pelate di pasatiki. Mau lihat mah ngatung dengar di pada orang nadi huta. Jadi mau lulung do disepakati nasai ba ispanulupi mahitana di ratok ba na pedua humuse toho mai tutunan do ne Bapak Nisya puli isi matukang na jago terhut molo Bapak Nisi Denis do asa selalu nian diminta aktif mamereng-mereng rosa tokin pagi mangna sore mengalian pandangan tu tukang akana junior asa unang ay warna mak molo salah non awal-awal kan gitu tong do repot jadi ima molo sianau tong tu Bapak Nisya pul asa selalu komunikasi do Bapak Nisi Denis apalagi nggak dihatahun secara terbuka di awal asa dikontrol lima bahasa keren nak dungi misi toho ditutu nak keng na dok nikituai ayon sebelum di zaman nga adong aka perlu dibayen dari huta jo laporan termasuk berbagai kegiatan asa
di Boto Bangarato ngabua pra kegiatan non dohot mulai sonari itu hari nana yang kulala kita Perstong itu dilibatkan membuat laporan ini. Saya ada ibana lu bedara. Itu menurut tahu. Bui ma bapak ini siapa berdiskusi mabain. Ai kocan di mana dosa sitong na laporan yang non tu na di pusat. Berdiskusi mamu dengan ngabua aktivitas nang dilakukan dilapor humai mulai sian papunguhon boras sakaleng sahatu namang alea pago-pago doh takka biaya lain dilapor humatong baru mulai mamusai laporan kedua kegiatan kedua mabain penahan iron ba songoni berlanjut seterusnya jadi halangan mulai kita di tahap kedua. Tahap pertama laporan nang ekom masuk. Tersong ini menurut tahu mau lihat ya. Malate di akang Parmalang. Nah, padi poson taringot tu laporan. Toh di Bapak Apul. Jadi alana lamu lilingan nol lamu memorita kurang doa kamangingok molosar pembukuan. Paku sabiji pe surat di situ di sianggi. Paku sabiji manuhor paku nasaon. Asa transparan nok kita di akka pembukuan. Bendahara holan namanya pepeng di. Mulai barakna agak mungkin koordinasi tu Bapak Putri nasian para Pak Boy du koordinasi ra lau laporan. Jadi hari Minggu nanang rohi tajum ngadong laporan ini di Papua. Nah, semua uang keluar dengan perincian manuron ongkos tukang. Jadi bui di BGA kasudehi tapoparan yoputa sahalada itu. Imara mungkin nadok ni hala akang nasyam Malang asa unang lalai tadi pembukuan. Kurasa memang naibek kamui pembukuan ini alai napasi ngoton nak kana ulina denggan dia saunang gabi lupa hita. Ini pasak musi tu nasing molarong namalia pendapat peparan niyo putta dope namalia pendapat di persilahkan mak isi mahira-hira namalia dope mungkin arong nah tinggalan manang na arong dope na lupa hita. Sautik bah. Halo Kang, Bapak Nisi Natalia. Audo perperapat. Oke, lanjut. Lanjut bayang. Laju mak. Mau lihat jadi yang kedua nih moderator. Nabuti taringo tahu apa lautik. Angin papu. Di tembok penahan itu ada ndotawain nakapipa. Aduh, ngata bilang jauh nih, Pak. Oh, ido. Ayo ba, elana taringo tawa dong di ulon nidongan. Ibarat tembok penahan, ada yang adong dibain pipa-pipa di sepanjang tembok ini. Halo. Orang ini patakas moderator. Oke. Moderator. Lah pasti perlu di debati. Pak lupa itu aku. Memang kibunya bukan satu kibu sabung jo. 3 inci pipa na itabain. Molodak sala be ngo tahu sisi ser satu ngaru naing. Kira satu nggak ngaring gabi aleu sosok manu dibain ate. Ay kibu tu baru terkerijo iso ngono na sa taon na sal dia. Jadi kadang masalah akatu tukang ibet tong gabe dongani do kadang kita nomor pungli so ngamaho mangetu sa kau tukang dia na hobar ninna. Jadi memang era itu tok tapakke tong mulak. Alla tabaru ta jama di pahu ngono kan dek. Jadi daerah itu mulak tapakke tong mulak rupani ngasal masih jaluat tahe bolu cocok kadang naise. Amin apa tu bahu balah amin nama jama ni naro haru. Langsung ni mabak. Oke. Ini perlu lagi naking masalah pipa-pipa saluran ni masih perlu deh. Orang itu dapat takas pada tu.
Wangi moderator. Melate mah ni pasatu sekretaris dakingan ala pas makatai Bapak Nisi Natalia. Lanjut mah sekretaris, Bapak Put. Latih bah, di moderator bah, mulai dok rohan yan, betulan kan mulai binereng nong masuki bahan ini hari, dilihat hola DP dari segi nilai dan nominal na, hola DP 70% manwangi kan, artinya si kepercayaan ni pertoko ni kumajo, kepercayaan di pertoko tu data tu nama rencana ngadong. Jadi nah masuk di si, wah kira-kira mau dicoba panitia dari huta. Istilahnya era komunikasi tu pertoko istilahnya kita bayar sekali 2 minggu contohnya. Wah kira-kira mau songoni khusus untuk akal bahan-bahan. Jadi mardom mana itu nerok nih Pak Jeremy kan tinggal telepon. Setelah 2 minggu keluar mah bona baru mah di si Sama terherai mah maksud tu melatih mah masa mah moderator. Hujan. Oh, oke. Lanjut mah ngai pasahat sekretaris nakia dengan akang Bapak Nispris kadok ni pasahaton Bapak ada jalan bije. Memang ada kan? Adong be nasing hira-hira syak kita panasyak nami adong do be si pasahatot tap jasa mosir. Naking donari do ni abang Pak Jeremy i kalau sona mendokon dangi sebetulnya alternatif mai sistem na perjudo ima terus son artinya unak pola saya langsung besian bendahara pusat langsung transfer tu parpanglong tong ma prosedur na songoni asa toktong arong di bagasan akahmanaton asa memang bendahara na di huta pe tong merasa imana sebagai bendahara kan yun maeng ima maksud tu dihir baru musekan na padua taring tu upahi asirah komatu na di huta postoro hatta tu na di huta dalam memang tarna sairo kisaran nih kalau upah do per masang batu kali sa meter kubik. Pos marohan tadi sini apalagi di apata sekretaris dari hutan. Baru saya kan mengenai nak keningani. Tersonon kita mereka tu hang kita persitong kitong gion. Tersong kita mana martini luhu. Tersongon itu hita tung anggapot tatu halahon. Kotong arok cara-cara tak sungguh dia do musai asam boy babu erohana sida. Koni do, syak kita. Mula bau zuhi kan salam berbeda. Tiki rapak kita di punya ketoras tabi tiki di huta berbeda utak bang takang kita. Marna beda amir musai sungguh minua jurahanyon. Mangokang dia terningot detok sipata. Sungguh ini dotong pasangot. Metode-metode itu nasira karena marah-marah gitu salah itu. Ido di siro hamanaton ido. Jadi taringot tu ara king rumah ni ulahana maki. Banga dingga ni tasay pakati mai. Tapasa matung tuna di huta mga dokter itu kaparsitong kitong do talpe. Tarima to padako sianiba. Taringot tu terutama na taringot tu biaya tukangi. Pos marohat tari na sida, tang malubihui, tang mahurakku, tersongoni man yan. Apa sih? Ay di samosir pe hirasongonido. Balik-balik imana 120.000. Balik-balik 120.000. Imam mulai samosir.
IP tu Jawa do nilai ni 120.000 per meter. Ngolate Pak, songoni masih ni Pak. Pak moderator. Oh, melate makang. Opung ni Keiko siapa Samosir. Tu sekretaris nami mamereng hira kal grafik majo nuaing. Hira-hira siapa paranyo puta sauliling songon mangaliad dana ala memang siap kami do seksi dana mambotonan. Ulala agak dingin duh rasa molo tabereng grafik nate. Siano pusau liling irasa dia dope dang na pola manakar-nakar hita tiak kapoparan nyo puta alai molo ta ane majo ta ane grafik na tabereng poparan nyo pusau lilik kurasa dang adong sahat manang na mar 5 juta hurasa te coba majo sekretaris tampil hojo. Rp1.620.000. Ima sudah siano paranyo puta sauliling. Oke, iya. Malate mak di nga 1 juta 650.000. 650. Melate mak mungkin molo pendapat siano sendiri sani sendiri on prediksi don songon kirka niba don. Kurasa di papungu halaki do mungkin sian oparanyo puta do boruna pusau liling baru dipasahak mano mungkin pada waktu na tuita ini perkiraan mudah-mudahan tidak meleset dulu lah. Nalai dak pesongoni olo do meleset perkiraan ni bagan alai nasai masun nari nasian oparanyo puta sauliling 1 juta 600 sekian. Pado hira-hira pendapat menurut perkiraan si anak kadongan. Boido mengali anak ke pendapat atau ngaba mabay nalana nihata dia pe na perlu dan odo da mabay dang mungkin dang adong dana hita mangulah nak kana perlu kan. Ai mada olo boido talia pendapat baru hira-hira memang songoni do molo tabigi siam mungkin informasi manang na holan na saido alana nga hira liling dangarong beta bereng ta baca do terus akka penerima kita holan mungkin Oppu Marbona molate ma lihat Tuhan akka pasu-pasu boru dohot akka anak terus maradu-adu mengalihat sano putta Marbona atunu pe sonido di grup nami mudah-mudahan ma ngau baik kami grup pun memang agak terlambat tahu lau mabeta-betai lau mangalian asa adong tukasta termasuk mai naburu si pince dohot naburu si ya nasir lapung mungkin menyusul mai ahola sada do nasubui hubungi do penuangi mai itu si mega nasir Papua ala nago antar polaro dilihat pas-pasu tu itu dilihat tu hatta dang bui do pe connect jadi mungkin nabui connect kita mau mulate mau lebui kita hubungi itu si mega nasir Papua nah halak Papua suamina lain nak pesongoni terus do ita optimis imana nabui gambaran molo berek siapa paranyo puta saluling bahira 1 juta 600 sekian do pena na mangalian guguat tu turenat cana tawa butima Jadi melihat Halo. Oke, Malang. Halo. Yuk. Lanjut mak akang Permalang. Ai memang ai kan nga didokon na si dei mang na di jum papigaho ni di jum na digan bahwa peparan na sauliling nga di baik kalaki di papunguha laki nga di papunguha laki di grup nasida jala molo tapai huti do grup nasida ba memang nga di papungu tutu wala non permasalahan na ay molo di bereng do na imanang dilian nai ay kan
Nah di awal-awal do PI artinya dan na terakhir-terakhir ni. Alay nga na jelas nga hiya tabigi halaki papunguh cediri majo. Jadi persoalannya sonari naung dipapungunai pasahatun nadoi tu bedaharata mana tu sekretaris terkait dohot sikap nasida na dibaena na dijum narap doho pangarato ima si petiota. Jadi jelas do memang nga dipapunguh lagi. Nga dipapunguh lagi jupar julu dan itor langsung dilean. Jala di dokut di grup molo songoni do nga dipapungu HP adong pernyataan nasida dang parsidohot molo songon konsep na tasepakati i mangide mahita buah leanon nasida do mangnadang ayang go mangide pernyataan nasida na terakhir pernyataan pangarato dak parsidohot ba olo do dak pasaton nai alai mulut ide aktivitas di huta songon nalas do roha ai komentar ni si Ramli nakining ai dak pula si ba marohonokku akan nama nabor-nabori do dia tung nagabe menurut tahu dang nagabe tede menurut tahu alai basai anggia ma songon optimismenya kadongan gabe lem tede na ding gani mangihut tuna di huta alai mulu menurut tahu siap pernyataan ni si Ramli di grup nasija ba dohot keputusan nani bain na halaki di Zoom na terakhir na soparsidohot molo songoni au pesimis do dang leanon naside ba mertami yang mahita asa berubah asa dilian pencerahat kita sudah berima jadi na jelas memang ngadi papunguna sida oke Melatih ni pasama jo tu melatih ma tu akak Parmalang adong lebih pendapat kita sebelum kita tutup Sotik bah moderator kebetulan lanjut Pak Put. Kebetulan nakin taringo ti Pak moderator taringo tu ibu tota si Mega na di Rian Jaya. Sebenarnya angay ngacet tinggal do itu ikan. Ngacet tinggal melalui WA. Jadi pasama tikini proposali. Jadi Roma itu imandokon bah. Dang bo itu hula honi dang telate nau marahasongoni. Nah, jadi habis itu saya usodor homa spontanitasi. Jadi intinya isi usodor homa spontanitasi ido itu ima. Kalau makatai maju do lem na itu ima. Jadi artinya rasa tinggal pai mau maju ita molo untuk itu tasi mega tersoni mak melate mak. Melatih ma di sekretaris pai mau meta jala ta sunggul-sunggulian no melalui mungkin ni se na jono tu molo ibaratna molo pe dangadok simpatik na ibaratna tu penguata ba mau latih dotong mungkin saya rong do tikina taruka rohana sida alana rong do potensi ubereng di itoi mende pola ta tuki dalam muse inaborni udai di huta do si gotong pasti do satu waktu ikon lau do tu si gotong do mamereng hinaborni udah do tinang udai di sido dibayan hinaborna jadi mungkin kurang pendekatan nasi dengan notabat pemusen non carana asang giat terbuka rasa sosial lau manupahi tu kumaton. Di pasak majuan dorang sudah ditutup tu isi dope mesti na amalia pendapat alana nga mungkin jam 3 nuaing akado kegiatan temersugut.
Ate ketua. Oke. Kalau daro pe mabay pendapat bengabui tak tutup. Oh, melatih mak ala naung mungkin tangadong be mga lihat pendapat tak tutup mak pungata jupta pala ditikyon ala na setiap jupita ikut ditutup dulu tangyang bani pasak majo tu pangulani uriat tanarong di sono la dua boto na pangalua na sada siat Jakarta sada na siat Medan Persamosir. oh Persamosir alubau tang muncul be akange opung keiko tang muncul ni pasak ma tu Permedan bapak ni Zeppelin yang kini perjalanan sempurna Per Jakarta nang isot be. sedang sibuk mungkin bereng antara dokora tamu agak sibuk akangi bae majo anggi mungkin minggu depan di mana akangi mabat tanyata Minggu depan mau hatta. Oh, minggu depan mau dah. olo kang olo Jolo karakter masuk tangiang ate. masa. Memang gitu. Oke, mate. lanjut Apa mak sadar? Apa sadar hatta martangiang maita. Debata amanami namian di surgo. Puji-pujian dot hamulateon di pasa rohanami na bungotu julomo Tuhan. Di parhatobok rohanami do natotong asilot tolong do na mangaramoti hami mangalehon hosahuluan debe satu pertikyanot di hami tarlumobi di sude hami poparan ni opunami opusahaladatu Tuhan na dirajumi rohanami na di bagasan hahibasod do satu pertikyanon Tuhan mangido hami tuari na mardabot tuari-ari na neng lehonom mo di perngulon nami o Tuhan lehonom mo toktong kasehaton dohot tirni pikiran do gogo na siya koi tusude hami poparan ni opung nami opu saharada tu Tuhan molotung nasosian pamotuan nami Tuhan adong di poparan ni opung nami nahurang sehat Tuhan di persita rohanami oma o Tuhan nama pergogoihon sude akka usaha perobatan sude akka sibahinon nasida Tuhan patau nasida pergogoi akka keluarga di na mangurus di akka keluarga na hurap sehat Tuhan patiru pacarian asadong pakyon ni nasida dinalaho mengurus ya ke keluarga na orang sehat Tuhan. So yang dari kami sa luhuk na Tuhan. Dihirim rohanami, toktong, paso-paso mo na nila ni tangan nami. Bebo para ni pung nami o pusahalada Tuhan. Asarong pakyon nami, di parangulon nami yon. Manupahi Tuhan, sakat nami na uli, sakat na denggan, imana na patipakpon, partada ni opunami o pusahalada Tuhan. So ngono di Tuhan, diragam ni pangiduan ni pardaging tarlumuy partidon nami o Tuhan diha siyang anon di pangido rohanami Tuhan ajari hami tuari na mardapot asalam hubo hami madok mulyati tuari bambu Tuhan pangido sa pangiduan nami hami o Tuhan tujolom asalam boy ma Tuhan tipak sahat itu per ulun nami naktu partidon nami tujulan nyari ono Tuhan. So ni Tuhan, di naung jumitik kami pajupang bohi nakpe melalui telekonferensi Tuhan, melalui media sosial, dia palatikyon Tuhan, di kami
Oparan ni opunami opu sahaladatu, nari bonani basogit, nari pangaratuan o Tuhan, nama katai tu sudia karencana anak silonon nami, tu akare namar dapot, dapat dipakon, lima Tuhan, pertadanya opunami opu sahaladatu Tuhan. Tuhoro hain marhapurusan o Tuhan, pargogoi sude panitia, pargogoi sude oparan ni putta sahaladatu o Tuhan, oparan ni opunami sahaladatu o Tuhan, asang giak margobo hami, dina mangula silon nami, dapat tuluson, rencana nami o Tuhan, dina patipakon, pertadani opunami opu sahaladatu o Tuhan. Peragam dobe si Panginoon nami di paranguluan terlalu di pertadyon nami o Tuhan, na hurang malo hami o bilangi, di paranguluan nami o Tuhan, pasaha may hobar tuwa silo tolong ni roham. Di borginopyo Tuhan, dinalapiak kami di puruan nami, pada usia kami permanan, jala dungo hami dari masuk Tuhan, bagasan las ni roha. Di dosa pangalisan nami, siganukari o Tuhan, kurasi mahami sa kedosan nami, asatamado behami hasahatan di pasu-pasum. Uloy matangiang do tele neme Tuhan, marhijana mu Yesus Kristus, marpangiduap kami Tuhan Bambu. Amin. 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 Horas mari. Dari horas may dati, malambay mama, mudum may dati. Oke, Ngabuk, Mama. ngabuk. Oke, Mama. Oke.